permainan sublak-sublak suang. Permainan sublak-sublak suang ini yaitu permainan di mana dilakukan satu kelompok, yang satu jadi kucing, yang lainnya menjadi peserta. Cara bermain sublak-sublak suang yaitu yang jadi kucingnya merunduk atau tengkurap dengan kaki ditekuk, dan yang lain tangannya membuka di punggung yang menjadi kucing. Alat yang dipakai dalam sublak-sublak suang ini yaitu batu atau kertas yang digulung-gulung atau apa saja yang berbentuk bulat. Kemudian dalam permainan, pemain ini sambil memukul-mukulkan tangan ke telapak tangannya sambil bernyanyi sublak-sublak suang. Nah, nanti berhenti di salah satu temannya. Setelah itu baru si kucing bangun dan menebak di mana kertas atau batu itu dimainkan. Nah, dalam permainan ini waktu permainan biasanya dimainkan waktu istirahat sekolah atau sore mau mengaji di masjid, atau sambil bermain di siang hari, sore hari bisa dimainkan dengan jumlah antara 4-5 orang dan pesertanya bebas laki-laki maupun perempuan. Oh ya, cublak-cublak suang. Nah, cublak-cublak suang sendiri juga sama waktunya itu, kadang-kadang kalau cublak-cublak suang mah di halaman rumah atau di rumah bisa kan, cublak-cublak suang mah tidak mesti banyak orang. Beda seperti rangkumpet kayak gitu kan. Tidak usah di lapangan juga. Iya, tidak usah lapangan juga bisa. Jadi itu lebih ke misalkan halaman rumah, iya, teras bisa rumah, di ya, halaman rumah, itu, teras rumah. Sejarah permainan ini dulu sewaktu masih kecil itu permainan dimainkan untuk mendidik berkonsentrasi, mendidik untuk bisa teliti menebak siapa yang bisa, yang tahu memegang batu itu atau yang dipegang oleh peserta. Dalam nilai permainan, permainan ini sangat bermanfaat dan menguji ketelitian, kesabaran, dan kecermatan anak-anak. Karena dengan tidak melihat, dengan melihat teman-temannya bisa menebak ada di mana kertas ataupun batu yang dipegang itu. Dalam sublak-sublak suang sangat kreatif, dan permainan tradisional ini perlu dilestarikan dan diabadikan, di mana mengandung nilai-nilai kebaikan. Demikian, sublak-sublak suang bisa dimainkan.